Been meetings hamwe n'endara z'ezi 2021. Okugaaniira oku kukoreirwe ahari Pelican Hotel aha omu rurembo Mbarara kandi okubaire kugyendereire okumurikira abeebembezi b'ekibiina kya NRM omuri Ankole ahu ekibiina kyabo kyahika omu kutereeza enkarara z'abateezi b'akaruuru obwo barikwetebeekanisiza akaruuru aka NRM ak'omwaka ogurikwija. Acceptable voters register will translate into peaceful and calm internal elections of the party which will also go a long way to address the challenges of increasing numbers of NRM leaning independent candidates at every election cycle. Ahabw'okuba nitwenda twaza kutandika oburuuru bwa movement tube twine register ei omuntu weena arikwikiriza ngu ni register ya ba memba ba nrm. Ba memba b'obukiiko bwa disiturikiti abejumbire omu rukiiko oru betomboiteire bakuru b'ekibiina aha rurengo rw'eihanga ahabw'okubanagirira. Abakwenda kweta ngu boona aba movement munonga abandi ngu nabarikuhongora ngu nenfunguro. Tiimu neruga okwe omuntu atura ari owa movement kuruga LC one kuhika omu paramenti kwonka haiza tiimu neyamaani munonga etaaha nk'omuri Mbarara city nka Isingiro eteera omuntu ori owa movement emuteera emuribatira emumaraho because ngu niba spam. Hati abantu bakireeba ngu abo abantu bagira amaani maingi munonga kandi tibagambwaho, bagira ngu itwe katuronde omuntu waitu agire ati, tumuteerere akaruru. Hati osanga incident ebiro ekisoro yagireeta yaabaho. Itwe nk'abeebembezi ba disiturikiti twashemererwa mwatweta. Kwonka amazima ka mutunagiriire kihango munonga. Itwe enyima okwe turi kubi, ebibuuzo twine bingi, turondera n'ab'okubuuza babura. Twine abantu 30 aha seero n'abaataano. Kwonka ku tutahikamu, ahabw'okuba hati obu twaruga aha, waatuha mesegi twine okugitwara tugiheereze ahansi. Itwe tugibaha tuta? Itwe nka disiturikiti mazima tufuneyo ekasente na kikumi nitutwetoorora disiturikiti yoona otiine n'eigana orikurondera akaruuru ka NRM otiine na simu kikumi. Beitu kandi na niisaba itwe nitwe beebembezi kandi tubagikunda munonga NRM. Dokita James Tweheyo ori Komishona wa ba RDCs omu ihanga ahikire omu kiganiiro eki kandi ashabire abebembezi b'ekibiina obutahwa amaani kureka bakore munonga ahabw'okwongyera kwombeka ekibiina. And as government we have agents, the agents of government are those who are put in positions of responsibility to deliver services, these are the ministers, these are the PSs, these are the cows and therefore they must be facilitated to do the job. Omu NRM obumwe noshanga abantu baaba nibasikanira entebe zitari zimwe na zimwe obwa MP, obwa LC5, obwa kansara habamu omuhondano munonga. Nikyo tugizire ngu tukorere register reero tureebe eki turaije kusharamu. Nikyo kikuru nka NRM nitwikiririza omu democracy kugira ngu abantu bagire obugabe okwerondera abantu abu barikwenda abe nibo baabebembera. Gashakwa na Gudu Fatima.